king sabla. Magrosaryo tana pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu ring sala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pigunaman tala pu ngeni reng misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu ring mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon y Caridad, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Ing kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu ring mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon y Caridad, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu ring sala kekami, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon y Caridad, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Ing kapat na misterios ning ligaya, ing pamiuli na banua ding anghel kang Virgen Maria kaladua't katawan. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu retang mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon y Caridad, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Virgen Maria anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu rekami sala kekami, manga ipatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon y Caridad, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepailakwan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, baligdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon mapupus ning pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santang Mariang Virgen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran na bang neng pengaku nang Jesucristo a Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra, king ulila namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak. Katawan ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kami mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Batangas. Mr. Nico Ninobla, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Hazel Tiglao, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king December 10, 2022, a maganap king Saint Jude Thaddeus Parish, Saint Jude Village, San Agustin, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Jemar Nico Cunanan, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Jenny Kiambao, a manuknangan Lagundi, Mexico, Pampanga, makasadyang kasal king December 11, 2022, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kapanyausan para karing seminaristang ume miordinan anting diakono. Iyabe tala naman pu king panalangin tamu ding seminaristang magsadyang miordinan anting diakono. Seminarista Christian Ray de Dios Kayanan, a anak da ri Mr. Renato Kayanan at Mrs. Paula de Dios, makatakdang miordinan king December 1, 2022, alas 9 ning abak, a maganap king Mother of Good Counsel Seminary, Unisite Subdivision, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Seminarista Arjon Magat de la Cruz, a anak da ri Mr. Ariel de la Cruz at Mrs. Josie Magat, makatakdang miordinan king December 1, 2022, alas 9 ning abak, a maganap king Mother of Good Counsel Seminary, Unisite Subdivision, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Seminarista Omar Niño Vitug Defensor, a anak da ri Mr. Joselito Vicente Defensor at Mrs. Annalisa Vitug, makatakdang miordinan king December 1, 2022, alas 9 ning abak, a maganap king Mother of Good Counsel Seminary, Unisite Subdivision, Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king ordinasyun da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Salamat pu. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin, Isita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Remigio Soto, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mamerto and Sinya Dizon, Mrs. Estela Dongca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Oscora Luge, Alfeo and Antoinette Dongca, Nicomedes and Jocelyn Dongca, Herbert and Arcel Dongca, Eliezer and Jocelyn Dongca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Prince Francis Serrano, Jerry and Malu Mercado, Chito and Judith Butchu, Mr. and Mrs. Pedro Mercado, Lerma Dizon, Rick and Lit Laksamana, Eli and Lodi Soriano, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king makapasubaling kayaduanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Sala, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalind and Rachel Gomez, Miss Ria Cruz, Jing Labung, Victoriana Nunag, Liana and Aljay David, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king 7th birthday nang Renz Carlo Cortez at king birthday nang Gismo Mercado. Para king quick recovery nang Aquarius Linis. Para king complete healing nang Angelina Cortez. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung miyangu na bie, lalung-lalu na para king second death anniversary nang Flor Rodriguez at king death anniversary nang Gloria. Para king kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Alvin, Francisco, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Mirna, Pedro, Gavino, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Lisa, Guillerma, Quintin, Pacifica, Cornelio, Marina, Reynaldo, Toriano, Regina, Herminio, Dionisio, Christopher, Rita, Carolina, Anita, Elizabeth, Arnel, Virginia, Pablo, Richard, Lydia, Ronald, Asuncion, Rafael, Darwin, Roberto, Serafin, Pelagia, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, makatipun ta pasibayu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, king 31 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Damdaman taya king Ebanghelyo, i Zaqueo, buri neng akit ing Ginu. Dapot bayu ne pa manikit, ikit na ne ning Ginu at kinilala ne. Kaniting misa, yabe tala pu king panalangin ding sablang kapatad tamung mesalanta kening kasalukuyan a bagyung daranasan tamu, at panalangin tamu ing kaligtasan ning balang metung kekatamu. Daun taya naman kabang magdebosyon kang Santo Cristo del Perdon y Caridad at ning Virgen de los Remedios, ing panalangin para karing maldang kaladua, lalu na ding daraun na ning parokya tamu keti king Mayap a Pastul. Batangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karapatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi lagi namin matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, Dios ning sikanan at Ginu ning pakalulu, a mamantabe kekami ibat king kekang kaganapan, pamahalan mu ing aldo-aldo ming pamagmalasakit. Mananu na sanang ing mamalis nang pagbilian ning makataung pusu at ing likas ming kaynan, e na kadarayu kekami, o sibul ning sablang mayap. Ing kasalpantayanan, babie ne kekami ing pangaku ning kapayapan, at ipabalu na ing kayaduanan na ning lugud. Ilako mu kekami ing kaimutan a papampan king panimanman ning kasalpantayanan. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. King panimanman mu, O Ginu, ing mabilug a yatu, mengari ya mung puling king timbangan, at kapatak a ambun a mananabu king gabun neng abak. Makanyan man, pagkaluban mung pakalulu ring sabla, uling arapat mu ing sabla, at palabasan mu ring pamikasala ra ding tau balang sumisi. Pablasang kaluguran mu ing sablang bage, at ala kang pikakasaman king isanu pa mang gewa mu. Uling nung kasaman me ing isanu pa man, e mu no sana gewa. At makananu yang maglambat ing metung a bage, nung e me inaus manatili? Patawaran mu ing sabla, uling iti keka ngan, O Ginung malugud king bie, at maki espiritung alang kamatayan, espiritung atyu kekami ngan. Ditak-ditak, o nanita, tutulid mu ring pamagkamali. Ausan mu la pansin at paganaka mu karela nung makananu lang mikasala. Ban kanita dumayu la king dewakan at magtiwala la keka, O Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Purian ke kapilan man ing lagyu mu, O kanakung Dios at Ari. Purian ke kapilan man ing lagyu mu, O kanakung Dios at Ari. Ibulalag mu ing kekang kamalan, O kanakung Dios at Ari. Alang-alang ing pamipasalamat ku keka, king balang aldo pasalamatan da ka, at purian king kapilan pa man. Purian ke kapilan man ing lagyu mu, O kanakung Dios at Ari. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu. Banayad ya king pamimua, at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Purian ke kapilan man ing lagyu mu, O kanakung Dios at Ari. Ding sablang lelangan mu purian da ka, O Ginu, at ding memalen mu pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian at ing kekang kayupayan. Purian ke kapilan man ing lagyu mu, O kanakung Dios at Ari. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangan mayap ing dapat na. Sasaupan na la ring maliligalig, at tatalakad na la retang atyu king kabiguan. Purian ke kapilan man ing lagyu mu, O kanakung Dios at Ari. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Parati ra kayung ipanalangin king Dios, ban maging karapat-dapat kayu king kekong pangayaus. Mananu na sanang ipagkalub na kekayu king kapamilatan ning keyang upaya ing sablang mayap yung kapagnasan, at iganap ing dapat a bubunga ning kekong kasalpantayanan. King anti kaniting paralan, arinan yeng dangalan ing lagyu ning kekatamung Ginung Jesus. At ikayu naman, dinan na kayung dangalan, agpang king grasya ning kekatamung Dios at ning Ginung Jesucristo. Ngeni tungkul naman king panyatang ning Ginu tamung Jesucristo, at ing pamanipun na kekatamu arapan na. Ipakisabi kung mayap kekayu, kapatad, king e ko sa agad mabibigla o pailingasngas a isip king mibalitang dinatang na ing aldo ning Ginu. E kayu sukat maniwala, bista man sasabian da king iti ula o kapabaluan, o kaya sulat ibat kekami. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Uli na ning maragul nang lugud ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala keya, e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, tinaglus ya at linabas i Jesus karin Jerico. Karin, ating metung a mabandi a pamuntuk da ring talapaningil buis. Ing lagyu na, Zaqueo. Pilit nang buring akit nung ninu i Jesus. Uling pandak ya i Zaqueo, e ne agyung batyawan, uli na ning keraklan da ring tau. Inya pauna yang milai at minukyat ya king metung a dutung a sikamoro ba neng akit dumalan i Jesus karin. Pangaras nang Jesus king lugal a ita, tinalanga ya at sinabi na keya, "Zaqueo, kuldas kang malagwa uling kailangan kung salangi ngeni king bale mu." Memalagwa yang kinuldas at matula neng tinggap i Jesus. Mibulung-bulungan la ring sablang menakit king mepalyari, ngara, "Makipagbisita ya king metung a palpikasala." Tinalakad ya i Zaqueo at sinabi na king Ginu, "Ing kapitna ning pibandian ku, Ginu, ipamye ku karing pakakalulu. At nung sakali atin kung pirait ninuman, isubli kung makatapat a ulit keya." Nganang Jesus keya, ing kaligtasan dinatang ngeni king pibale-baleng iti. Ing taung ini lahi ne namang Abraham, uling ing Anak ning Tau dinatang ya ban panintunan no at iligtas ding mebating. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Ayo, karimla ra. Marimla la ta ring tau, blawon. Kaluguran kung kapatad, atin kanung metung a istorya tungkul king metung a lalaki, siguru pu maproblema ya, ot kabud-abud, menik ya king metung a tanaman, metung a maragul a tanaman, ne pu. Anya pin mikakunu la at mitakutan la ring aliwa, kasi pekatas-atas na, o nung menabu ya, nya pin pu minaus lang barangay. Dintang ya pu kanu ing tanud, alang patugut, tipa ka ken, ngana kanu, tipa ka, manabu ka, katas mu ken, ngana kanu. E pu makiramdam, agyang nana nang kulait ning tanud, e bisa. Nya inaus da ning kapitan, dintang ing kapitan. Ay, tipa ka ken, ngana, ot katas mu ken. O yan ay paeng, kasi kana pa mu, ana. Talagang maragul yang bagyu yan, ngana. Ay, mapakli la rin, manabu ka ken, ngana kanu. E pa mu rin bisa. E man matitinag, basta atyu ya ketang babo. Dintang ya ing pari. Karatang na pu kanu ning pari, tinalanga ya. Tsaka ne kirusan. Kaybat neng kirusan, bilis nang titipa. Tinipa ya. At kaybat, kukutnan de reng kelalam, ngara sinabi kaya, ot karakal da nang mintang patipa keka, ngana, ot e ka tinipa, ya mu, ngana, kirusan na ka mu, tinipa ka, ngana, tatakut ka keng bendisyun. Nang tatakut keng bendisyun, ngana, e ye wari ikit ing tatalnan nang among. Tatalan yang lagari, ngana. Chainsaw ya pa mu, ngana. Tayak mamisang kene, ngana. Uy, ita tinipa ya rin, ne pu, uli na ning chainsaw. Kaluguran kung kapatad, keni mang ebanghelyung dimdam tamu ngeni atin menik king metung a tanaman a sikamoro. Familiar ya pu kekatamu, kilala taya, e wari. Ninu pu kasi? I Zaqueo. Kilala taya at sabian na pin ning kekatang ebanghelyo ngeni, pandak ya. Sukad ya kanung boting pamada, ngana. Anya pin, uling pandak ya, daratang ya at dumalan i Jesus, buri neng akit i Jesus. Uling that's quite impossible kasi pin atlang karakal a karakal a tau. Anya minisip ya. Ing aisip na, manik ya king metung a tanaman, at karin, malino neng abatyawan ing Ginu. Kaluguran kung kapatad, i Zaqueo pu, e ya mu malati physically. Pero, ing lawe da ring tau kaya, malati. Bakit? Kasi metung ya pung tax collector, talapanyingil buwis. E ya kabud talapanyingil buwis, chief tax collector. Pamuntuk de ren talapanyingil buwis. Ketang panaun na ning Ginu tang Jesucristo, o ren deng kikilalanan dang public sinners. Ila reng marinat, ila reng makasalanan, ila reng malati, ne pu. Anya pin kening ebanghelyo, aintindian taya i Zaqueo, bisa yang manakit kang Jesus. Kaluguran kung kapatad, i Zaqueo buri neng akit i Jesus. Pero bayu ne pa man ikit i Jesus, i Jesus mismu, ikit na ne i Zaqueo. Anya pin kening ebanghelyo, miyunan ne, wari. Ngana, Zaqueo, kuldas kang malagwa, kailangan kung salangi ngeni king pibale-bale mu. Ikit na ne i Zaqueo. Balaku malati ya, o tapansinan ne. Makanyan ya ing Ginu e. Deng malati, ila ring kayang akakit. Malati ya man pangatau, dininan neng importansya. Dininan ne pung maragul a panlalawe i Zaqueo. Anya pin naman, anti e mu nga imagine i Zaqueo, anyang patipa ya, bural-bural ya salu. Uy, kayu nga buri yeng akit, ngana, pero ngeni, lawen yu naman, salangi ya pa king bale ku. Pero e mu kabud ing sinalangi ya king bale na, kaluguran kung kapatad, Ngana pin 365 degrees turn around in the life of Zacchaeus. Binayu na ing bie na. Kasi deng aliwa, mibulung-bulungan no kanu. Nanu ing pibubulungan da? Makipagbisita ya king metung a makasalanan. Yan ang sinabi na ning Zaqueo, Ginu, nung kapitnan na ning pibandian ku, ngana, ibie ku karing pakakalulu. At nung sakali atin kung pirait ninuman, isubli ku kaya, e mu dobli, e mu tripli, nune makaapat a ulit, ngana. Gampung e ku biasa keng math, a pane kung sasabian kekayu, nung kapitna, mibie na kareng kalulu. Kaybat isubli na pang makatapat a ulit kareng apirait na. Kutnan da kayu, nanu pang mitagan kaya? Ala na. Ala na ketang dati nang pibandian. Kasi ikit na ne ing bayung pibandian at ing tune pibandian. Alang aliwa nune ing Ginung Jesucristo. Anya pin, he's willing to let go of everything because he saw the everything in him. Agyu na nang itabili ing sabla-sabla, uling ikit na ning pekamaulaga, ing pinakatune pibandian, ya pin ing Ginu tamung Jesucristo. Kaluguran kung kapatad, o ining mayap nang balita ning Apung Ginu kekatamu ngeni, ning kai sabian tamu malati tamu, ale? Ngana pin pu nitang metung a Salmo, "What is man that you care for him? Mortal man that you keep in mind? Man who is merely a breath." Metung ya mung puling ing tau, ne pu. Potang marap ka keng Apung Ginu, nanung apagmaragul mu? Aten? Ala ne? Ala. O, ala kanu, ana. Nang apagmaragul mu? Ala. Anya nung ala kang pagmaragul, nanu ka? Malati. Pero ing Apung Ginu, e na ka paburen maging malati. Kasi king grasya na, king lugud na, king pakalulu na kekatamu, dagul tamu. And everything will follow, ngaku pin kekayu. Ating sabla-sabla, tuki na mu keka. Pero atin kang dapat gawan. Atin kang dapat gawan. Nanu ita? Anyang munta ya't salang i Jesus kang Zaqueo, atin ya pang inutus kaya. Nanu ita? Zaqueo, kuldas kang malagwa. Kuldas kang malagwa. Tipa ka ken. Kasi neng kaya nya pin e tamu akakit ing degulan a bibie na ning Apung Ginu kekatamu, e ta bisang tipa kareng kekatamung dutung a sikamoro, detang pride nga tamu, detang ketasan tamu, detang kekatamung kayatinan, detang kekatamu pung miyayaliwang kagiwan. Areng e gana-ganang areni naman, ibat la mu keng Apung Ginu. Anya pin, the challenge for us is to come down. Tipa ka ken. Tipa tamu, akatabnu taya ing Apung Ginu. Tipa tamu, paragulan na katamu ning Apung Ginu. Tipa tamu, pagmaragul na katamu ning Apung Ginu. O ita ing pekaimportante, tipa ka. O ita ing gewa nang Zaqueo. At metula ya ing saya king pusu na, aliwa na itang dati nang pibandian, nune ining tune pibandian a yatagpuan na, ya pin ing Ginu tamung Jesucristo. Kaluguran kung kapatad, o yan ing tune tula, o yan ing tune saya. Ing kai pu kutang tamu, makananu ku maging masaya, nga tamu. Ing pu kanung kuwentu na naman tungkul kareng minda. Lalakad la keng park, keng oval. At king pamaglakad da pu, atin lang akatabnung metung matuang lalaki. Magdala-dala ya pung basket, katmu yang mansanas, ne pu. Kitnan ne ning babai, ning matua. O ta, ngana, kasaya mu itsura. Ing timan mu anggang balugbug, ngana, nanung sikretu mu? Datakit da ka, masaya ka, ngana. E ne pekibatan ning ima, alben me ing anak mu, ngana. Bisa ka, ngana kening anak. Apu, ngana ning anak, dininan ne. Pengan ne ing mansanas, agisan ne ing mansanas. Bisa ka pa, ngana ning matua. Opu, ngana. binili ne keng gamat nang wanan. "Bisa ka pa," ngana ning matua. "Opu," ngana ning anak, binili ne keng gamat nang kaili. E di sa katmu no reng gamat na. "Bisa ka pa," ngana ning matua. "Opu," ngana. O, adua ya gamat, timpak ne karetang aduang gamat. Malati ya gamat ing anak, ne pu. Anya ne kasaya ing anak, "Yay! Atlu la reng kanakung mansanas! Yay!" Pinandit. Ginaga ing anak. Bakit? Menabu ing metung mansanas. Menabu ing metung mansanas. Pero, atin ya pang mansanas king wanan, atin ya pang mansanas king kaili, mabsi ya pa ketang mansanas a pengana, kikiakan ne itang metung a mansanas a menabu. Ne? Neng kai atin tamung karanasan anti yan. Atin tana, atin pang makalele, pero potang miwala itang metung at nakasakit lub. Potang balamu, megisan ing e gana-gana keka. Ali naman pala. The Lord is inviting us, tipa ka. Bang kanita akit mung masalese. Uling ing taung e na makatuklu king gabun, aro, lipang-lipang ne yan nga tamu, ale? Pero nung tinuklu kang gabun, you will see the realities of life. Akit mu ing katutuan na ing tune pibandian, yapin ing Apung Ginu. Ala nang aliwa, nung atin man tuki na mu. The priority will always be God. The priority will always be Jesus. Everything else will follow. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamung mitmung tiwala king Dios a maganaka at mitmung simpatya, at ngatangan pung sumabi, pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, O Ginu. Pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, O Ginu. Ing Ginu mapamakalulu ya karing sabla, ban ing panlakad na king kekatang dalan, akatabnu na katamu. Panalangin ta king Ginu. Pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, O Ginu. Ing Ginu mayupaya ya, ban ing grasya na tagkilan na katamu at pakayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, O Ginu. Ing Ginu sasaran no ring mata na karing kekatang kasalanan, ban e na kata labasan, e na katamu sana bayuan. Ipanalangin ta king Ginu. Pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, O Ginu. Ing Ginu kaluguran na ing balang mabie lelangan, ban iyangat na katamu. Ipanalangin ta king Ginu. Pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, O Ginu. Ing Ginu kaluguran na ing bie, ban pagkalub na kekatamu ing bie na ning Espiritu. Ipanalangin ta king Ginu. Pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, O Ginu. Ing Ginu, iyangat no ring sablang mebigu, ban ibie na kekatamu ing tetagan sumaup kareng miwas king keyalang katuliran at kapagsamantalan. Ipanalangin ta king Ginu. Pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, O Ginu. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatamung kapasalamatan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, O Ginu. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. Ing Ginung kekatamung Dios, mitmu yang kayapan kekami ngan at tapat king keyang balayan. Iyangat mu kami, saupan mu kami king pamangailangan mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, adaun mi ya sana ing metung a dalise sakripisyu para king kapatawaran da ring kekaming kasalanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal a Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia bang maging metung la, Ibpa. Antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Inaus mung maging balayan mu, ban purian ing kekang kabiasnan king sablang dapat mu. Gagawan mung katawan nang Kristo at karinan ning Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan manalangin. Banal, Banal, banal ya ing Ginu, Dios kang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kekami ang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami ang pagmasusyan. Pamagbalik mu kekami ang panenayan. Amen. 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 Inya ngening gaganakan ming kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. at mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Ngeni pu king mitmung katahimikan, kekatamu lang ganakan ipanalangin ding maldang kaladua lakwas daretang malapit karing pusu tamu, at dening kaladuang panalangin na ning kekatang parokya keti Mayap a Pastul. King ala-alay. O Ibpa, king kekang lugud at pakalulu, tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale ne mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ginu, pagkaluban mu keng bayung kapanayan kaniting Eukaristia, manatili sana ing magligtas mung obra busal mi kapamilatan ning upaya ning kekang lugud, at iyatad na kekami ing tulang pengaku mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saguli, mapilan a announcement. Kapabaluan pu, bukas, October 31, maganap pu ing Living Rosary itang alas 4 na ning abak, at kaybat sunud ya ing banal a misa. Agkatan da ko pung makiabe kening mesabing aktibidades a panimunan ding Parish Youth Ministry. Kadua pu, ken pung daratang a Martes, November 1, pagmasusyan taya ing solemnidad ding sablang santo, ing banal a misa alas 7 ne pu ning abak. Katlu, ita pung November 2, aldo Martes, kapigaganakan karing sablang meyangu bie, atin tamu pung banal a misa itang alas 7 ning abak, at itang alas 4 ning gatpanapun, milipat la ding miindu king District 3, Duat Basketball Court. Mika mission talk pu itang alas 4:30, at kaybat sunud ding banal a misa itang alas 5:30 na ning gatpanapun. At katataulian pu, keng November 4, aldo Biernes, atin tamu pung misa itang alas 7 na ning abak, at itang alas 4 na ning gatpanapun, midala la pu deng miindu king District 4, San Vicente Covered Court, at mika mission talk itang alas 4:30 na ning gatpanapun, at sunud ya pu ing banal a misa itang alas 5:30 na ning gatpanapun. Dakal pung salamat. Apansinan yu pu, abak ya ing misa bukas, bista man Lunes, ing kapupusan na pu ning Santo Rosario yan. Wari pu ing October is Month of the Rosary. Arian taya pu king metung a sakripisyu, Dawn Rosary, to be followed by the Mass, ne pu. Living Rosary ya pu ita. Kaya bitayang abak, bang kanita pu libre na kayu, magsadya kareng kekatamung puntud, nung e ku magkamali, medyu malwalas na yatang bagya, magsilbi ta nang munta kareng sementeryo. At itang November 1 pu, itang misang alas 7 ning abak, masanting siguru bayu ta pu munta kareng kekatang sementeryo, ing pekamatas a panalangin para kareng maldang kaladua, yapin ing misa. Nung makasimba tamu pung alas 7 na ning abak. Pakidala yu pu reng kandila a gamitan yu, kasindian king sementeryo, i-bless ta la. Ampong mapilan a bulaklak. Mapilan mu pu ne, pota pu, nung apulu la reng kekayung meyangu bie, pota apulu lang bulaklak deng daralan yu. Mapilan mu pu, bendisyunan ta la para retang dala tamu tidaun king sementeryo. Kaybat, ing month of the maldang kaladua, in-extend ku ne pu, will be the whole month of November ne, ne pu. Ganakan ta la ngeni ring kekatamung kapatad a meyangu bie, lalu na rening daraun tamu king ala-ala. Talakad tamu pu. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a misa ban ipanalangin ding kaluguran tang meyangu na bie at ding kaladuang daraun na ning parokyanus ning mayap a pastul kareting ala-alay. Dinalakit na la ibat king bie keti sulip papunta king pamakiagum karing lupun da ring banal karing banua. Tairan mu sana ning Ginung mayap a pastul king bayu at alang anggang bie. Kapamilatan na niting debosyun, luminis no sana at mayos la karing karelang kamalian. Manalangin tamu, ban ing mayupayang Dios tanggapan na la king maligaya nang kayarian, kambe ring sablang banal ning banua. Ing pakibat ta pu, ipanalangin yu la. Ipanalangin yu la. Banal a Maria, Indu ning Dios. Ipanalangin yu la. San Miguel. Ipanalangin yu la. Banal a Angeles ning Dios. Ipanalangin yu la. San Juan Talapaminyag. Ipanalangin yu la. San Jose. Ipanalangin yu la. San Pedro at San Pablo. Ipanalangin yu la. San Andres. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin yu la. Santa Ana. Ipanalangin yu la. Santa Gertrudes. Ipanalangin yu la. San Nicolas ning Tolentino. Ipanalangin yu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin yu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin yu la. Beato Pedro Zuniga. Ipanalangin yu la. Ikayung sablang banal a babai at lalaki. Ipanalangin yu la. Ing pakibat ta pu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, patawaran mu la ring kamalian da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tandanan mu ing mayap a depatan da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tanggapan mu la king bie alang angga. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pamatulan mu la ring magpaldas. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, karing kekeng miangu bie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela kapayapan kekeng aduan. Kareta pung mangutang pang, nung malyari pang midaun kareng kaladua, atsu la pu ketang babo re sobre retang bisa pa pung kuma. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing himno opisyal. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus, iligtas mu ke ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Maligayang Santo Cristo del Perdon y Caridad, pakaluluan mu kami. Nuan a Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan.